Kua roa nei ngā karangatanga hapū o Te Tārewa i Te Teko e tatari ana kia hikina te tapu o te whare tipuna o Tuariki. Nō te pūaotanga mai o te atatū, ka takutakutia ake ngā karakia, ā, i reira mātou. Mai e te kāhui o Māori. Nā ngā karakia o te hiki i te tapu i runga i te whare tupuna nei a Tuariki i tīmata ngā whakahaere o te ata, ā, tae noa hoki ki tōna tutukitanga. I mahi uaua i nā tau. Ana i tēnei ata, kua whakatiparehia atu a Tuariki, ā, kua haere whakamua ngā mahi a te whānau ināianei. He nui anō nā mahi. Hei te mea nui, kua whakapuakihia, nā, kua tīmata te haere ngā mahi a Tuariki. Koinei tō mātou herenga ki roto o Te Arawa waka. Me kī, nā Tamatekapua, ko Tūhoromatakākā, ko Ihenga, ko Tuariki, anei e tū nei. Ngāi Tahi ki ngā pukenga. Kua tata i a ia nei ki te 68 tau te roanga atu o te wā, E tatari ana ngā uri whakaheke o te tupuna nei mō tēnei rā, ā, ka tika hoki he whakanui, he whakaharahara ngā mahi. Koinei tētahi o ngā marae kei raro i te Runanga o Ngāti Awa. Ā, 22 ngā hapū o Ngāti Awa, Ngāti Awa ki tai, ā, Ngāti Awa ki Rangitāiki, Ngāti Awa ki Matatā ki Te Awa o Te Atua, Tāmaki Makaurau, Pōneke. Whānau paku, paku iti noho nei mātou. Arā, nā mea e mahi ana, e noho ana i tēnei kāinga, i tēnei, i hira nei i tēnei marae. Kia mau ki tō rātou tuarikitanga, kia mau rātou ki tō rātou Te Tāweratanga, tō rātou Ngāti Awatanga. Kia puta ai rātou ki te whai ao ki te ao marama, ā, kia puritia ai te mana motuhake, te tino rangatiratanga o tō rātou tuarikitanga. Ko te mea nui i a ia nei, arā kua wātea te haere whakamua o ngā mahi. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.